Shalom man banta Moria, i ja pe kam ringan, i bas wari sendah sibenaken me PA Morianta, e me kap kami sebagai nyonya rumah, e me sektor Korinti. Jadi sibenaken me PA-nta, iserahken kami man kam tuan rumah, e me kap diaken kami, Nande Egi Surbakti. Bujur. Bujur, mari, ope lenga sibenaken PA Moriata, sibuka kitab ende-endenta 165, siendeken kari ayat 1 ras 3, bas Ia ngenca lit kepe. Adi enggo sidat, mari ras-ras siendeken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur ikataken kami man bandu Bapa, i ja i bas keraben wari enda denga, Tuhan, itaruhkendu denga kami lako er-PA Moria. Tuhan, Kam si ngajari kami, Kam si ngerana kempak pusuh ukur kami sekalak-sekalak, gelahna kari kai si ibegiken kami, banci tangkas ku bas pusuh ukur kami, Bapa. Banci iangkai kami kerna kata Tuhan i bas keraben wari enda. Tuhan, awal, pertengahen, ras akhir PA Moria kami enda kari, gelarNdu saja si termulia, Bapa. Ajarindu kami, gelahna banci nehken kataNdu bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Bahan PA Morianta i bas keraben wari enda ibuat i bas Jeremia 34 ayat 8 seh 11. Bagenda katana, penipun man budak-budak. Raja Sedekia ras kalak Jerusalem enggo erbahan sada perpadanen mbebasken budak-budakna kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, gelah olanai lit kalak Heber iperbudak seninana kalak Heber. Kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpinna enggo ersada arihna mbebasken budakna, dingen lanai ndigan pe iperbudakna. Tuhu ibebaskenna budak-budak e. Tapi dungna erkusur ka ukurna, ibuatna ka budak e jenari ipaksana gelah jadi budak ka ia. Si barenda me pengogenta i bas keraben wari enda. Bujur, aku pe kuturiken sitik penggejapenku, temanta ndai kebebasen si membebasken nina tujun, meteh maka perentah Dibata guna bebasken kalak si tertaban. Si peduaken ertekad jadi pembebas man kalak si deban. Janah enda ndai berhubungen ras kemerdekaan bangsanta si enggo 75 tahun dekahna kita enggo merdeka. Jadi, Kemerdekan enda tentu labo terjeng si penanam-nanam saja i bas kegeluhenta, tapi harus siisi alu si mehuli. Jadi, si tertarik kami i jenda i bas bahanta enda, e kap kenina i bas kegeluhen jabu pe, maun-maun pengerananta e erbahanca anak jabunta nggeluh terjajah nina. Subuk anak bage pe perbulangen. Jadi mungkin enda i bas pengerananta selaku Moria, mon-mon, adina la bagi ukurta perbulangenta ntah anak-anakta, mis merampus ateta, ntah reh i ja nari nda kita, siidah rumahta la bersih, mis sirawai anak-anakta, bage ia. Jadi, piah dungna anakta pe asal reh kita me kin, enggo mbiar ia ngenehen kita, reh kenca kita me, "Ih, mamak sudah datang," nina, "kurang tir kakna, kai nge ndia kudahiken gelahna pedas," tena. Enggo kakna kita bagi monster. Sekali enggo ka reh mamakku, uga pe jungut-jungut nari nge ia. Bage ko ka atena anak-anakta enda mon-mon. Jadi, e makana senina Moria si kelengi Tuhan, marilah, i bas keraben wari enda berubah, sirubahlah sifatta, berubahlah kita sitik-sitik ke lagi ya. Jadi, ulanai kita mejungutsa man perbulangenta, gelahna mon-mon perbulangenta pe perban kita mejungut nge makana ia piah kiam dungna, "Ah, lawes ka aku ku kedeh, sekali gua pe junguti nande si anu e ka ngaku," tena. Jadi kiam ka ia. Jadi gelahna betah anak-anakta ras perbulangenta i rumah, silakokenlah si mehuli, sabar kita, sabar kita i bas ngadapi anak-anakta. Anak-anakta ia masa pertumbuhen tentu melala tingkahna, melala ia, ntah main HP tena usur. Kita merawa saja, padahal mungkin arah HP lit kang kerdatna si mehuli. Bage. Tapi kita mis ka teta nembeh perban la ndai sidah bersih rumahta. Jadi enda me harus si perubahi i bas sikapta selaku Moria, si baba tetap anakta i bas toto, gelahna anakta pe banci erdalan bagi si suraken kita, tentu sesuai ka ras si sura-suraken Tuhan. Jadi, senina Moria si kelengi Tuhan, marilah kita selaku Moria, ula kita bagi Raja Sedekia enda ndai, tapi jadilah kita jadi pembawa terang ras dame man anak jabunta, bage pe ras sekelewetta. Jadi, enda me si banci ituriken kami penggejapen kami bas keraben wari enda, bujur. Bujur man bandu nyonya rumah si enggo mabai PA Moriata i bas wari si sendah, sope langa silanjutken nuriken penggejapen rende lebe kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 68 ayat 1 ras 3. Bujur, i bas kesempaten enda enggo ibereken moderator man kami, guna kami nuriken penggejapen kami. Jadi, i bas karaben wari si sendah, temanta emkap kebebasen si membebasken. Tujunna lit dua, emkap si pertama, meteh maka perentah Dibata guna mbebasken kalak si tertaban. Si peduaken ertekad jadi pembebas man kalak si deban. Jadi, isapa kami kita lebe kerina alu ngatakenca, "Merdeka!" Sekali nari ialoi alu ras-ras kita megegeh siban suaranta. Merdeka! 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 Em tandana kita i bas suaranta nari pe sieteh kita enggo bebas. Semangat kita. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, adina kami langsung saja ku bas pengkenaina aplikasita i bas kegeluhenta si tep-tep wari si ilalui kita. Jadi, megati rusur labo sisadari ntah pe sigejapken kai erti merdeka. Adina sepintas kita langa merdeka. Padahal 75 tahun Indonesia enggo merdeka, kita pribadi lebe, aku pribadi lebe ngasa gundari langa lit kebebasan merdeka man bangku. Maka bage ningku, rusur bas diringku bagi penjajah. Penjajah ningku e, contohna aku rusur denga merawa. Artina aku langa bo merdeka. Labo berarti kita enda merdeka, 75 tahun enggo merdeka, janah langa lit, la lit naring kesalahen si ban. Tapi justru si waktu si ilalui 75 tahun e, langa bo lit sigejapken lit kebebasan ntah pe lit merdeka bas pusuhta. Jadi, lit dua contohna i bas kemerdekaanta pribadi enda. Pertama, i bas buku enda nina si penjajah ras si terjajah. Jadi, kita kerina e nge rusur banca dirita enda langa merdeka, tertekan denga siakap lalap. Megati denga bagi kita Moria enda khususna, lalap denga ateta merawa nandangi anakta. Lit mon-mon la bagi ukurta, merawa kita. Gelah puas bas ukurta bage nge siakap, makana em sikataken kita langa merdeka. Ence, i bas kita langa merdeka e, kita selaku penjajah e, anak-anakta e si terjajah, ia pe tertekan. Enggo merugi duana. Duana kita enggo merugi. Kita selaku Moria, bage pe anak-anakta selaku anak di rumah. Jadi, labo kuakap ngenca terjeng anakta si rawai, mon-mon perbulangenta pe si rawai kang. La sisadari e, dung kari kita merawa e, e maka enggo sigejapken bahwa kita langa merdeka ndai. Jadi, i bas si enda senina Moria, perlu sipindo gegeh man Tuhan. Gelahna bancilah kita sitik menjadi manusia si dewasa, janah menjadi manusia si enggo merdeka. Jadi itekanken i bas karaben wari sendah kebebasenta si membebasken. Olanai kita lit tertekan-tekan bage. Sharing kita man anak jabunta. Jadi gelah kai pe si akap si la pas, gelah ola jungut-jungut, gelah ola lit tertekan bas pusuhta, bage pe tertekan man anakta, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah kita banci menjadi manusia si enggo bebas, merdeka. Jadi, adina sikataken terjajah enda nina pe mon-mon rusur rehna i bas kita nari. Rusur siakap minder man sapih-sapih temanta. Minder enda kepeken kita langa merdeka. Jadi kita kang mon-mon rusur si erbansa kita langa bebas, langa merdeka ndai. Berarti lanai kita minder-minder. Mon-mon lit kap unsur si ban belat-belatna, "Ih, aku la pas erteman ras temanku sada." Artina kita pe i jenda ikataken lenga merdeka. Janah i bas karaben wari si sendah, itegor kita, ulanai bage. La percaya diri nina i jenda, enda pe nina lenga kita merdeka. Melala, minder ndai, la percaya diri, murah nembeh man temanta. Jadi enda kerina contoh-contoh si ikataken lenga merdeka ndai. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, sendah kita ngorati kata Dibata, kebebasen si membebasken, marilah kita memerdekaken diri sendiri, si pedauh tekanan-tekanan bas pusuhta. Sebab enda ndai salah sada contoh si ikataken lenga merdeka. Jadi, gelah alu bage makna i bas kebebasen si membebasken enda banci lit bas pusuhta sekalak-sekalak. Jadi mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah kita Moria-Moria banci jadi Moria-Moria si tetap tangguh i bas membebasken dirita i bas tertekan, bas tekanan nari. Jadi enda me kuakap i bas kami nari nuriken penggejapen, banci kari irangkum panditanta terdauhen. Bujur. Bujur man kam Nora si enggo nuriken penggejapen i bas wari si sendah. Jadi sope langa silanjutken ka gelah irangkum penditata, mari ras rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 469 ayat 1 dua kali. Mejuah-juah man bandu kam kerina Moria si kelengi kami. Shalom. Shalom. Ya, sekali nari, shalom. Shalom. Ya, puji Tuhan, banci ras-ras kita ngorati kata Dibata i bas paksa enda. Temanta kebebasen si membebasken dalam rangka HUT RI pe-75 tahunken. Janah bahanta ibuat i bas Jeremia 34 ayat 8 seh 11. Jadi, kekelengen Tuhan, i bas Jeremia 34 enda ana sinen i bas judul perikop, penipuan, penipun man budak-budak. Enda jadi judul perikop i bas Jeremia 34. Kai enda si terjadi seh maka iperentahken Tuhan Jeremia lako banci mpeseh kata enda nandangi bangsa Tuhan i bas paksa si e di bawah pemerintahan Raja Sedekia. Jadi, ada ngerana kita kerna kebebasen i bas konteks renungenta, tentuna lit i je budak, ya. Ada i bas bimbingenta ikataken ndai lit i je kalak si terjajah. Lit je si terjajah, e maka butuh pembebasen. Ada i bas konteks renungenta lit i je budak. Jadi, rikutken Perjanjian Lama, maka memang tradisina si idah lit jaman perbudaken memang. Ise enda si jadi budak? Tentuna banci saja lit kalak si ndayaken budak e. Misalna seseorang lit idahna jelma, la lit sima-simana, itangkapna, dan dia dijual menjadi budak. Ia, latar belakangna. Banci saja lit kalak, la lit sima-simana, kadena ka pe la lit, ia jine reh ku tuan memposisiken diri sebagai budak. Jadi, aku jadi budakndu. Bage me kirana si terjadi i bas Perjanjian Lama. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, maka i bas wari si sendah, kebebasen si membebasken, enda erpalasken perentah Tuhan. Dasar Alkitabiah renungenta i bas wari si sendah, kuogeken lebe sada teks i bas Ulangen 15 ayat 12. E jadi palas referensi i bas renungenta. Mari kuogeken i jenda i bas Ulangen 15 ayat 12, nina bagenda. Adi sekalak temanndu bangsa Israel, dilaki ntah diberu, ndayaken bana man bandu jadi budak, arus ibebaskenndu ia kenca ia erdahin ras kam 6 tahun. Kenca seh tahun si pepituken, arus maka ibebaskenndu ia. Enda ia i bas ayat 12. Ana siterusken ku bas ayat 13 nina, sanga ia ibebaskenndu, ola pelawesndu ia ngambe-ngambe. Ertina, ketika enggo 6 tahun budak berbakti untuk kita selaku budak, maka tahun pepituken ia arus ibebasken, ras la terjeng saja ngenca ibebasken, tapi ibereken man bana jadi salah satu cinta kasih ntah sape tanda kekelengen. Ana perentah Tuhan i bas Ulangen 15 ayat 12 enda, makana ola ia ngambe-ngambe. Jadi, kebenaran i bas teks Jeremia enda, ya, mana tahu mungkin budak enda erkite-kiteken ia sendiri si nerahkenca man bana, erkiteken kemusilenna, erkiteken keberadaanna si dalam tanda kutip la lit sima-simana. Maka iperentahken Tuhan maka budak e arus ibebasken. Enda me dasar si pemena i bas wari si sendah. Uga makana perlu budak ibebasken erkite-kiteken perentah Tuhan. Enda ia renungenta si pemena. Si peduaken, arah kai si iperentahken Tuhan e, ternyata banci siidah bahwa salah satu citra ataupun hakikat Dibata e me Dibata si cinta nandangi kebebasen. Allah yang cinta akan kebebasan, Allah yang cinta akan kemerdekaan. E maka, subuk i bas Perjanjian Lama, bage pe i bas Perjanjian Baru, idah biak Dibata si dem keleng ate. Jesaya pe pernah menubuatken bahwa reh me pagi pembebas nina, bage kin ya. Jadi Tuhan tidak mau membelenggu umatnya. Tuhan tidak mau menjajah umatnya. Makana Jesaya pe tampil ke depan dalam rangka membawa bangsa Israel untuk boleh hidup bebas. Jeremia pe bage ka nge. Jeremia ditugaskan juga untuk membebaskan bangsa Israel dalam rangka pembebasan secara spiritual. Pembebasan secara spiritual i bas taneh pembuangen. Makana, Moria si nikelengi Tuhan, maka banci siidah bahwa la ate Dibata ngena kalak si naban temanna. La ate Dibata ngena adina lit kalak si njajah temanna. Alu bage, i bas teks renungenta i bas wari si sendah enda, erkite-kiteken Dibata e, Allah itu adalah cinta kebebasan, cinta kemerdekaan. E makana nuansa renungenta i bas Jeremia 34 enda ndai pe lit i je bentuk nilai solidaritas terhadap sebangsa. Me bage, ikataken ndai i jenda gelahna min ula min lit kalak, ula min lit budak-budak kalak Heber, subuk dilaki ntah diberu, jadi budak kalak Heber ka, bage me. Jadi ada nuansa solidaritas i je. Walaupun mungkin enggo terjadi ketertabanen, tapi ikutilah undang-undang Tuhan. E ikataken i jenda. Jadi, kekelengen Tuhan, kai i jenda si terjadi i bas wari si sendah? Si terjadi ternyata Raja Sedekia ras teman-temanna sebagai pemimpin i bas paksa si e melakukan firman Tuhan, membebasken budakna, tapi tidak kekal. Kenca ilakoken pembebasen e, justru pidona ka ia jadi budak kembali. Berarti pembebasen si la iinginken Tuhan. Jadi, enggo bebaskenna, tapi si idah ndai i bas ayat si pe-11-ken, tapi dungna erkusur ka ukurna, ibuatna ka budak e jenari ipaksana gelah jadi budak ka. Enda langa mencidahken kebebasen si memerdekaken. Erkiteken undang-undang saja nge ngenca ibebaskenna. Tetapi la erkiteken mbiar man Dibata. E makana judul perikopta enda igelari penipun man budak-budak. Jadi besar kemungkinan banci saja kai si iperentahken Tuhan i bas Ulangen 15 ayat 12 ndai, pelepas ia mulih, ola ia ngambe-ngambe ningen, banci saja labo kai pe berekenna bage me kiranna. Jadi enda bentuk ntah sape citra pemimpin si hanya memikirkan diri sendiri, pemimpin si labo membebasken orang yang lain. E makana isingetken man banta i bas wari si sendah. Enda sangat-sangat teologis i bas renungenta enda. Jadi bentuk ketidaktaatan, bentuk ketidaksetiaan Raja Sedekia ras teman-temanna man Dibata, e si icidahken i bas wari si sendah enda. E makana situhuna la ngena ate Dibata engkai? Sebab Dibata enggo mbebasken bangsana e. Dibata enggo mbebasken bangsana jine i bas pemerintahan Mesir. Mage ya, pemerintahan Mesir. Jadi, enda kalak enda enggo tading Jerusalem enda mage kin. Jadi Dibata enggo membebasken umatnya, bangsana dari pemerintahan Mesir. Kenapa pula raja yang justru njajah? Bage enda me teksta i bas wari si sendah. Nah, jadi, Moria si nikelengi Tuhan, aku labo ka kueteh uga kal kecibal kegeluhen Moria. Ntah sesadar kam, ntah la sadar, tapi megati si lakokenndu pe bali kang ras kalak Raja Sedekia enda ndai, bage kin ya. Enda ndai ikataken adina i bas penulis bimbingenta dah kam, katakenna, kadang-kadang kai si ilakoken nande ras bapa enda justru naban anak-anak, justru e menjadi akar pait anak-anak nina. Contohna, rubati bapa ras nande i lebe-lebe anak-anak. Tempa-tempa labo me sieteh kai enda, tetapi justru itu sudah naban anak-anak, erbahanca anak-anak lanai merdeka, erbahanca anak-anak lanai bebas, seh makana ertina, secara tidak sadar kita sudah njajah kesusurenta. Mage kin, enda kuakap mungkin si man analisista i bas wari sendah. Kadang mungkin secara tidak sadar ungkapan kita sudah membuat orang terpenjara. Kata-kata kita, perbahanenta, erbahanca kalak si terpenjara. Jadi, ntah sa labo min, mudah-mudahan la lit bage, bage kin ya. Mbera-mbera la lit. Adina lit, enda man perubahenta i bas wari si sendah. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, la aku gedang ngerana, aplikasi sada ateku kutekanken kel man banta, adina aplikasi enda pe banci kari sidalanken kuakap enggo me kel kari banci mbue kel perubahen i bas dirinta. Jadi, aplikasi ateku man banta, rikutken temanta, kebebasen si mebebasken, e makana jadilah kam Moria, jadi Moria si pembebas, mbabai kalak si deban ndarat i bas keterpenjaranna. Aku empat hal i jenda si kuidah keterpenjaran. E me, si pemena, keterpenjaran kita atas dosa. Jadi, uga kam Moria, mbabai kalak si deban, segelahna ndarat i bas keberdosaanna. Jadi tentuna lit je pengajaren me bage kin e. Jadi Tuhan Yesus enggo membebaskan kita dari keberdosaan kita. Tapi kadang leket denga nge dosa i bas kita, bage me kirana. Jadi sering kita, jumpa kita sada ras si debanna, terakap min akap teman. Erbahanca temanta e lanai ndabuh ku bas dosa. Jadi enda kuakap aplikasi si banci sitekanken, Moria mbabai kalak ndarat i bas dosa. Itu yang pertama. Si peduaken, Moria mbabai kalak ndarat i bas ketertekanen nari. Ketertekanen nari. Misalna, banci saja temanta sangana kal tertekan, tapi kehadirenta nampati ia keluar dari ketertekanenna. Jadi tentuna e pe lit ka nge nuansa sharing, uga kam nampati temanndu segelahna i bas masa-masa ketertekanenna hadir kam, lako banci mengkurangi, ntah selagi aku membebasken kal, tapi mungkin mengurangi. Seterusna, Moria mbabai kalak si deban ndarat i bas kebodohen nari. Kadang-kadang kita enda labo kakap gedang kal ukurta bage kin ia. Jadi uga kita ipakai Tuhan segelahna lebih cerdas lah ya. Moria bisa hidup lebih cerdas, membebaskan orang dari kebodohan. Bodoh cara rukurna, misalna, make kin, banci saja make kin ya, sempit perukuren, misalna nge enda, ula kakam kari megelut Moria kerina, make kin ya. Jadi dari ya yang tidak kreatif menjadi kreatif. Dan yang keempat, ateku ngatakenca, Moria mbabai kalak si deban ndarat i bas kemiskinen. Me bage? Jadi uga ka kita banci nampati temanta. Tentuna banci sitawarken beberapa hal, kreativitas dalam rangka peningkatan ekonomi jemaat. Jadi empat enda aspek ateku si man pikirenken kita, si man geling-gelingen kita, bebas dari dosa, bebas dari ketertekanan, bebas dari kebodohan, bebas dari kemiskinan. Kuakap banci nge enda silakoken sitik-sitik. Ana la kal pe kari empatna banci sisentuh, sada-sada hal ka pe banci kari sisentuh, kuakap e pe kam kari enggo menjadi Moria sebagai Moria membebaskan teman-teman. Jadi enda kuakap si banci ituriken kami i bas renungenta i bas minggu enda, jadilah kita menjadi orang yang memerdekakan teman-teman supaya kita mendapatkan damai sejahtera dari Tuhan. Bujur. Bujur ninta man pendetata si enggo ngerangkum PA-ta i bas wari si sendah. Seh me paksana kita pepulung persembahenta, sope langa si pepulung persembahenta ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 315. Marilah ras-ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Pujin si meganjangna man Tuhan si Mada Kuasa, si dem keleng ate, si membebasken kami i bas iketen dosa, si membebasken kami i bas perbahanen-perbahanen si la atendu ngena. Kataken kami bujur man bandu, ingetken kam kami i bas paksa enda. La terjeng man kami saja ngenca, tapi ipakeken Kam pe kami, lako banci membebasken teman kami i bas kerina kecibal kegeluhen. Tah lit sangana tertaban erkiteken latih iakapna rukur erkiteken pergumulen. Ntahsa lit masalah terkait dengan finansial. Kentahsa lit masalah erkite-kiteken hubungen ras Tuhan. Ipakeken Kam kami jadi terang, segelahna tuhu-tuhu kami banci nggeluh bagi si isura-suraken Tuhan. Ajari kami i bas makeken kataNdu, sampati Kam kami segelahna banci kami memerdekaken diri kami, memerdekaken teman-teman kami pe. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami Moria Sektor Korinti, si enggo memfasilitasi kami i bas PA i bas paksa enda pe. Pengarapen kami, Tuhan, tetap si erdahin i bas kerina anak-anakNdu, Moria Korinti, sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu enda, Bapa. Pakeken Kam pe ia, segelahna banci tetap ngasup ncidahken perbahanen si mehuli i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah lingkungen, i tengah-tengah perpulungenndu pe. TehNdu kai si kurang, kai si perlu nandangi anak-anakNdu kerina. Tuhan, tetap singkuhi keperlun-keperlun kegeluhen anak-anakNdu, seh tetap igejapkenna mbelin perkuah ate Tuhan nandangi kerina anak-anakNdu enda. Bujur dage, o Tuhan Dibata, itotoken kami kerina Moria GBKP, i japa pe ringan i bas paksa enda, teristimewa i bas Runggun Jambi, i bas keberadaan kerina anak-anakNdu, i bas dahinna, i bas aktivitasna, Tuhan turut campur tan, makeken kerina anak-anakNdu Moria, segelahna ngasup jadi terang i tengah-tengah kegeluhen enda pe. Bapa, sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu, ngasup ia ndahiken dahin si ipercayaken Kam nandangi ia, seh makana igejapkenna Tuhan si ngkuhi keperlun-keperlun kegeluhen kerina anak-anakNdu Moria pe. Pakeken Kam Moria menjadi teladan i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah gereja Tuhan. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami keadaan kami i bas masa-masa COVID-19 enda. Ajarindu kami segelahna lebih metenget, ajarindu kami segelahna sisampat-sampaten, tupung kami ngikuti protokoler kesehatan, tentuna kami ngkelengi diri kami, dingen sekaligus ngkelengi teman kami pe. Secara khusus nandangi tim ahli si sangana melakukan penelitian terkait ras vaksin virus enda, pasu-pasundu segelahna i bas waktu si lanai dekahsa banci iproduksi vaksin enda guna kinulin kami kerina anak-anakNdu. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas pertoton syafaat kami, ibabaken kami keluarga kekelengen kami, keluarga Nande Farel Sinulingga, si bas paksa enda dalam masa kedukaan, erkiteken bapa i tengah-tengah jabu enggo leben ngadap ku Tuhan. Bahan makana keleng atendu si nggemgemi ia, ajari Kam ia lako banci rukur pe. Igejapkenna perkuah atendu, seh makana berangsur-angsur banci megegeh ia. Anak-anak tengah-tengah jabu pe banci mbereken semangat nandangi nande tengah-tengah jabu. Keluarga besar i japa pe ringan, iendesken kami man bandu. Kekelengen kami kemahenndu pertua Bapak Nanda Sembiring, kekelengen kami Bapak Oke Ginting, kekelengen kami Bapak Geral Tarigan, kekelengen kami Bapak Melinka Sembiring, kekelengen kami kemahenndu diaken Nande Suraninta Sitepu, kekelengen kami Nande Viola Sitepu. Tah lit denga kang si deban dalam proses pemulihen kesehatan pe, iendesken kami kerina man bandu, segelahna banci lebih sempurna kesehatan daging kula kekelengen kami. Teristimewa pe, itotoken kami kekelengen kami Nande Gabriel Barus, si bas paksa enda dalam proses pernantian persalinen. Tuhan, erdahin alu kuasandu, seh tuhu-tuhu banci pe, i bas proses pernantian persalinen enda pe, tetap banci megegeh kekelengen kami enda. Tuhan si nampati ia, i bas paksana banci bersalin dengan penuh sukacita. Pemberendu si mbelin e arah ketubuhen anak enda pe tentuna jadi arapen si mbelin, jadi sukacita si mbelin nandangi kekelengen kami. Bagem, o Tuhan Dibata, pegegehi Kam kekelengen kami Nande Gabriel Barus, segelahna tetap erpenggurun nandangi Tuhan, ertoto semangat i bas masa-masa pernantian enda. Tuhan si ngkuasai ia, Tah lit kuasa-kuasa si ilat atena ngganggui kekelengen kami enda, ipinto kami i bas gelar Tuhan, segelahna Kesah Si Badia si ngkuasai kekelengen kami, terfokus ia nandangi keleng ate Tuhan, si erbahanca sehat mejuah-juah kekelengen kami enda i bas proses persalinen pe. Bujur dage, o Tuhan Dibata, i bas PA kami paksa enda pe enggo desken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam persembahen kami, ajarindu gerejandu makekenca jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan pe. Enda me dagena pengarapen kami, Tuhan, alemi kami bas dosa kami, maka metunggung kami gelari anak-anakndu. Dengkehken Kam pertoton kami si kurang serta enda, Bapa, reh kami man bandu i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Bujur PA Moriata enggo dung i bas wari si sendah. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu, salam sehat man banta kerina. Bujur.